sore ini di hari Selasa 14 November 2023 kita mencoba kembali dari lokasi tanjakan Batu Coba. Di sini kita lihat ada satu 300 yang dibantu ditarik sama bus berbayar. Seperti yang kita saksikan adalah situasi dan kondisi tanjakan Batu Coba. Di bawah sana kita lihat ada dua lagi truk diesel yang akan mencoba melewati tanjakan ini. Admin tetap berharap untuk teman-teman pengendara yang sedang melintasi tanjakan Batu Coba agar selalu berhati-hati saat ingin menanjak, karena kondisi jalanan Batu Coba ini kemiringan dari tanjakan makin terlihat ya teman-teman, makin miring. Di sini kita lihat ada satu truk diesel yang muatan cukup berat terpaksa dibantu ditarik saat ingin melewati tanjakan ini. Mudah-mudahan ini bisa berhasil. Nomor kosa motornya. Kajol. Nomor kosa motornya. Nomor kosa. Nomor kosa motornya. Mati. Di sini terjadi kegagalan ya teman-teman, karena tadi tiba-tiba mesin yang dari bantu tarik sempat mati. Terus.
Biasanya ini dam truk pasir selalu lolos saat ingin melewati tanjakan Batu Comba ini ya teman-teman. Namun hari ini tiba-tiba tadi ini gagal. Kita tidak menyangka dan ini langsung dibantu ditarik.
Mungkin sekian dulu untuk video kita kali ini. Kalau ada penyampaian atau kekurangan, saya mohon maaf.